Гьуьрметлу тамашачияр, къе 24 лагьай апрелдиз вири Россияда хьиз ЦӀийи Макьарин хуьрени, Сулейман-Стальский райондани субботникдин гьерекатар кьиле физва. Къе чи съёмочный группа атанва ЦӀийи Макьарал, ина еке кьве мярекат физва. Сад лагьайди чна инал къейд авурвал, вири Россиядин субботник, им язва михьивал тунин, там кул-кус цунин. Ва кьвед лагьай мярекатни язва, ина нубатдин сефер яз райондин центральный больницадин духтурар тӀугъвалдиз акси рапар ягъиз атана. Атанва еке десте, гзаф инсанар кӀватӀ хьанва ва алай вахтунда рапар ягъунин гьерекатар кьиле физва. Чун алазва кьве йис вилик и хуьре ачухай парк авай чкада, ял язавай чкада. Ина хуьруьн администрациядин работникар, са жерге хуьруьн агьалияр атана, и паркуна къайда тазва. И кӀвалах фенвай гьал чна чпивай ва хуьруьн кавха Асамудин Казиагьмедовай хабар кьада. Гьуьрметлу тамашачияр, и мярекатда къенин субботникдин атанва гзаф работникар, хуьруьн администрациядин, лагьайвал, агьалияр атанва ва чи таниш, хуьруьн ва райондин гзаф мярекатдин иштиракчи, вичин девирда Советский Союзда Верховный Советдин депутатвиле хкягъай Абидат Рагимханова атанва. Ам алай вахтунда хуьруьн дишегьлийрин советдин председательни я, советрин девирдин лигинвал квай кас я. Абидат вах, алай вахтунда субботникар гьикӀ физва, къе физвай кӀвалахар, къе желб авунвай ксар кван чун рахана. Гьуьрметлу хуьруьнвияр, гьуьрметлу райондин ватанэгьлияр, къе чун женсоветдин членар хуьруьн, администрациядин работникар, клубный работникар экъечӀнава субботникриз. Квез малум тирвал, советрин гьукуматдин девирда субботникар еке сувар тир. Субботникдиз вири халкь экъечӀзавай тир, гьакӀ са мехъерик хьиз. Алай вахтунда ахьтин, амма мярекатар амач, даже чи хуьруьн агьалияр хьайитӀани, къе идаз малумарна субботникда югъ я лагьана, гьарда вичин кӀвал алай сергьятар, холми хьун паталди экъечӀуниз чун эвер гуниз мажбур хьанва. ГьакӀ хьайила зи тӀалабун я хуьруьн агьалийривай, жемятривай, гьуьрметлу агьалияр, тӀалабда гьарда вичин кӀвалин территория, гьарда вич яшамиш жезвай чка михьидаказ хуьн, михьивал им женнетдай атанвай кӀвалах я. Инал къе и паркуниз чун экъечӀна вири работникри им михьзава. Им гьелбетда чна чун патал михьзавайди туш, чи акьалтзавай несил патал, гьабуруз хъсан ял ядай шартӀар хьун патал, гьабуруз хъсан гележег хьун патал. Чаз квехъ виридахъ чанда сагъвал хьана кӀанзава. Хуьре, районда гьуьрмет, хатур, садвал хьана кӀанзава. Вирида чанар сагъ хьуй. Дугъридан, эхиримжи вахтара районда вири хуьрера ихьтин хъсан ял ядай шартӀар яратмишнава. Жегьилар чкадал аламукь кьун паталди, гьабуруз школаяр цӀийи хьиз, садикар эцигиз, ихьтин вири проектрик чи советарни экъечӀнава, мадни гьа кӀвалахар вилик тухванайтӀа, зун гзаф шад тир. Сагъ хьуй вири, я Аллагь. Асамудин Алиевич, ина аквазва чаз куьне работникар желб авуна, субботник худда кьиле физва. Чун атай вахтунда куь скверда ава, куьне инал ихтилатар авурла чна лугьузва, субботник куьне экуьнлай башламишна. Вуч башламишна, вуч авунва ва вуч хъувун планрик ква? Къе квез виридаз чизвайвал, 24 лагьай апрелдиз субботник я общероссийский. Чна объявление гана, объявить авуна халкьдин арада. Атайбурни ава, татайбурни ава. Чи работникар гъил-гъиле кьуна вири сад хьиз, администрация работникар, клубдин, сельский дом культурыдин работникар, маса общественный абурни экъечӀна хьиз, сифтени-сифте чна башламишайди сурарла, сурар вилик квай чкаяр михьийна, гьаниз яд ахъайнавайди накь вилик кваз къелемриз, къене къелемриз яд туна гьана, ахпа атай чун и паркунал, а вини парк чна куьтягьна, михьиз полностью яд гадайбур яд гана, и самшитар авай чкаяр, авачир чкаяр, гьабур кьур хъувуна, ахпа ихьтин прополка авуна гьанавай, хвелай хъувуна яд кузвай чкадиз вини и памятник скорбящим мад алай чкадал, ахпа чун переходить хьана иниз, ина агъадал чна кьуранвай самшитар алай тир акӀурнавай, гьабур чна почти са 30-40 штука кьур хъувуна арайриз, куьтягьна исятда, запасар чна тӀапдалай хвеле кьур хъувуна, дальнейшем кьурун хъувуна, кьур хъийидайвал. Гьа и кӀвалахар михьивилер ийизва исятда, работникар ацукьнава исятда, гьа паркун кӀвалахар чна куьтягьнава, гила исятда чна давам хъийида, ахпа асфальт къерех чна Кьурагь хилер са кьуд-вад къуз вилик, атӀа федеральный трасса къерех михьинвай тир, гьана кунтуна Кьурагь хилер лугьумай тир. Асамудин Алиевич, чаз чизвайвал, и субботник Ленин бубадилай амай ам я, Чи рикӀел алама, гьар йисуз апрелдин вацра ленинский, коммунистический субботник лугьуз тухузвай тир. Къени гьа руьгь кумай инсанар и мярекатриз экъечӀзава. Заз ихьтин суал гуз кӀанзава. Инал чаз аквазва, лагьайвал, административный ресурс я, къуллугъдал алай. Амма халкьари и кӀвалахда иштиракзавани, гьабур са тӀимил кьван югъурун патал, чпин кӀвалерин патар гвай чкаяр, чпин гъенел алай чкаяр михьун патал кӀвалах тухузвани, гьабурухъ галаз гьихьтин серенжемар кьабулзава? Эхь, дуьз лагьайвал, чун гила гьа вадида чӀехи хьана, вердиш хьана, гьа, амма и коммунистический дух, комсомолдин, коммунистрин дух кумай инсанар я, зани комсомолдин авайди кӀвалахар жегьил лугьуда яз. Ну, икӀ ава, мугила экъечӀзавайбурни ава, экъечӀзавайбурни ава субботникдиз. Ина инал федеральный трасса кваз акуна, гьанал абур чна вирида объявить авур, гьабур чпин вилик квай чкаяр михьи, цӀаяр кхьейбур цӀаяр кхьенва, къелемар кӀурайбур до этого къелемар акӀурнава. Ахпа экъечӀзавайбур чпин кӀвалин куьчейрани михьизвай ксар основной авазва. Ну, общественный чкаяр чна основной чи работникри, чи общественный чкаяр чна, чи бюджетный кӀвалахзавай ксар гьабур михьизвайди я. А чпин кӀвалин вилик квай чкаяр чпи вири чпи михьизвайди. Школада субботник фейиз адаз авурди я, субботадиз, школа совместно авурди я. Ахпа абур чпин къене чкаяр михьизва, прилегающая территория михьизва. Исятда чна субботник лагьайла, чна накьни къени исятда отдельно и хуьруьн кьилихъ галай кьвед-пуд-кьуд кас авани, Гаджимурадов Насир кӀвалин вилик квай хвел гьана атӀуз михьизвайди я. Халкьар экъечӀзавайди общественный кӀвалахриз, чна куьз чизматӀа къубу хьтин положениеда авай тиртӀа, гьана атӀуз 15-20 кас къени чпи акъудай цин шлангар, абур гьабурни субботникдин гьисабуна авазвайди я, общественный хвел язва, гьа чкаярни михьизвайди я. Ачух хуьрел хтайди цягьзу дихьне, гьана са участокда кьуд-вад кас къени гьа чкани михьизвайбур чпи общественный абур, хвелер абур. КӀвалахзава халкьди, экъечӀзава, ийизва. Куь гафариз къуват яз зазни лугьуз кӀанзава, зун яшамиш жезвай чи патани инсанар гила вири инал алачтӀани, алазва чпин субботникрин михьивилер ийизва са жуьре, гьа атанвай хвелер, къубуяр михьзава, зирзибилдикай, цагъамрикай михьзава, гьа и кӀвалах заз чиз, руьгьламишайтӀа генани хъсан жеда. Асамудин Алиевич, къе-пака 9 лагьай май, Гъалибвилин еке сувар, инсаниятдин еке сувар къведа. Гьазурвилер гьихьтинбур аквазва? Гьазурвилер гила чна гила наметить-авунвай план, сценарий авайди я. Совместно школадихъ галаз, чна работникриз кьвед-пуд кьилин хиве хьиз, директор сельского дома культуры, чи хьанвай адаз, адаз эверна, чи работникар ацукьна чна план, сценарий авунвайди я. Ахпа гьада бинедаллаз чна Аллагьди гайитӀа, чна и клубдин вилик тухузвайди мероприятияр чна фейи йисуз тухуз хьайи туш, и пандемия тӀуьгъуьндихъ, ама яз, тахсиркар яз. Ахпа чна исятда гьанал расширенный къайдада тухуда, гьелбетда, приглашатьда чна гьа хуьре авай, яш хьанвай инсанриз, амма дети войны лугьуз гьа инсанриз обязательно эвер список авунвайди чна, ветераны труда обязательно, вдовы, амма чаз и къвезвайбур гьабуруз эверда чна, къвез тежезвай ксариз чна машинар гуз, машинар гуз гъизвайди я, ветераны, работники МВД и Министерства обороны, гьа ксариз эверда, гьабуруз выступленияр гуда, гьанал ихьтин торжественное мероприятие тухуда чна, концерт, гьанал выступленияр гуда, выступленияр гуда, чна кӀвалахай вири гьазур акуна, яда рекламный щитар, исятда ас федеральный трасса са чкадал язва чна, клубрин вилик яда. Гьа кӀвалахар чна гъиле кьуна, Аллагь гайитӀа, чна или 8-го, или 9-го, югъ тайинарнавач, скорее всего, 9 майдиз гьар йисуз ийизвайди чна, 9 майдиз санал сопровождение музыкальный, абур ихьтин номерар башламишна исятда, муьжуьдаз, кӀуьд-зурал башламишна, гьа патриотический манияр ийиз башламишдайди хуьре исятда, вот, саки сят садал кьведалди, гьам чна гьар йисуз ийизвайди, фейи йисузни чна гьа мероприятие тухуначтӀани чна гьа кӀвалахар на дому посещать авурди я фейи йисуз, и чавай и мероприятие тухуз хьаначтӀани, исятда чна гьабур эверна, ну, мероприятие тухуз фикир. Асамудин Алиевич, са суал мад тагана акъваз жедач, алатай йисуз чи хуьре, райондин квай хьтин хъсан памятник, гъамлу яцӀ авай дидедиз эцигнавай памятник, заз чиз гьадахъни гелкъуьн тешкилнава, гьамни къайдадиз гъизва, мрамордин къванцел кхьен кӀанзавай тӀварар, гьана вири агьалийрин тӀварар авач, абурун патахъай гзаф арзаярни авазва, вучиз чи бубайрин тӀварар гьана хьаначтӀа, заз чиз и суалдизни жаваб гун. Гьабур чна, гьам тахсиркар хьайиди, гьам чаз гьа вадедини возможностар тахьана агакь тавур хьайиди, причина вуч лагьайтӀа, гьа ихьтин наразивилер райондин руководство алукьна, ихьтин яш хьанвай инсанар алукьайла наразивилер тахьун паталди, гьа девирда вини давлу хуьрерай дяведиз тухванвай тир, гьана Бакуйра, атӀа Сумгаитда, и Махачкъалада, Дербентра, и хуьряй фенвайбур тухванваз хьана, гьабур списокар чка полностью гвачир, гьабур чна халкьдиз, сайтдизни акъудай чна авай списокар чав, военкоматдай къачуна. Ахпа чна лагьайди, эхь, куь мукьва-кьилияр, кас-мас алатнаваз, рикӀел алатнавай кас аваз, гьа кьвед-пуд касдин список абур чна хтун хъувунва, чна умуд ийизва, гьабур мад хкуьн хъийида авай ксар, Чна гила ама ина-ана тухун лугьузвай туш, чна гьабур полностью, чи агьалияр я, чи агьалияр я, чи хуьруьнбур я, чи ина хьанвай чи абур. Гьабур чна полностью, Аллагьди гайитӀа, чун са спонсор помощь оказать кас ава, гьадахъ галаз меслятар хьайиди я. Ча бюджетда ахьтин еке пулар ава, чна почти 150, 200 агъзур пул кӀанзава хъсандаказ авун паталди. Гьабур чна, рикӀел алазва. РикӀел алазва гьа кӀвалах чна. Гила гьа, я плакатни дуьз лагьайтӀа хъсанзава, исятда авайвал, янавайвал амазма, чӀур хьанвач, хъсан видно авазма, но гьам чна со временем чи пландик квазва, списокар утвердить авуна, виридаз эверна, точно гьабур чна гьана мраморный плитаяр закрепить. Размерар абур специально чаз вири чиз. Чухсагъул, агалкьунар хьуй. Ингье, гьуьрметлу тамашачияр, чун атанва хуьруьн врачебный амбулаториядиз, ина виликамаз 37 касди арзаяр авунва, кхьенва чпиз и тӀугъвалдиз акси вакцина ягъун патал. Чаз аквазвайвал, абурун кьадар 37-ни алатун мумкин я. Инсанри и кӀвалах хъсандиз гьисс ийизва, аннамиш ийизва, тӀугъвалдин вилик пад анжах раб яна кьаз жеда. И авай гьаларикай, и кӀвалах физвай гьал чна квезни къалурда. Чаз куьне лагьана кӀанзава, алай вахтунда чи агьалийри и вакцина ягъун гьикӀ кьабулзава, чаз аквазва, инсанар артух жезва КӀварчагъа, и чи пата, Гуьне пата, инсанри гъавурда аваз гьисс ийизвай хьиз аквазва. Куь фикирар им, и фикир жигьетдай? Ну, чи фикирар гьикӀ ава, чун атанвайди къе 21 йикъаз килиг тавуна, общим усилием кӀвалах ийида лагьана, организовать, мы должны охватить от общего населения 70% подлежащего контингента. Ахпа яна кӀанзавайди вирида, вучиз лагьайтӀа им прививка, им герек шей я. Иммунитет хьана кӀанзава инсанриз. Тахьана хьайитӀа, им ча помощь в дальнейшем тоже организм должен бороться. ГьакӀ хьайила чаз герек на сегодняшний день уже чна са къат язва, 722 касдиз янава, реакция хьанва ча, повторно хквезва, но пока жалобы, осложнений нету. Чаз аквазва куь столдал вакцина Гам-Ковид я, гьабур са шумуд жуьре ава, кьуд жуьре лугьузва, гзафбуру лугьузва чаз Спутник я, гьахьтинбуруз квез вуч лугьуз жеда? Ну, гьа им Гам-Ковид тӀвар вак ятӀани, им Спутник V я. Международное название Спутник V называется это. Разницы нету, что вот то, что они говорят, ну, многие не знают, да, гьикӀ ятӀа гьадан тӀвар. А тӀвар гьа гьам язва. Исятда инсанар атанва, артух къвезва тушни ака? Заз чиз къенлай кьулухъни? Чна центральный больницадан са къат язавайди, гьар юкъуз къвезвай чаз 30, 40 кас. По выходным мобильный бригада организовать, квез аквазва, чухтан исятда язва. Сагъвилер гуй, чна квез мад мани гудач. Так, хала гъил кьаз жедач 60 къене, нагрузка гудач, ички хъвадач. Температура акьалтнайтӀа парацетамол, аспирин кьуда, глубокий реакция гуз хьайитӀа, участковому врачу или скорую помощь кьуда куь. Повторный явка 15 лагьай майдиз. Любое время можете приехать. Или там будем делать, или здесь будем организовать. С этой бумажкой, хорошо? Хорошо. Так, сейчас полчаса посидите, а я будем наблюдаться за вами. ГьикӀ я, Аслан, раб ягъачка гьикӀ я? Ничего нет, исятда яна, вуч хабар жеда кьван, нормально всё. А юлдашни галаз атана квез? Галазди, рукӀарихъ гала, чаз дидени ава кьуьзуь, чидач ма гила заз, гьам иниз гъиз жезвач, ей 84 года. Конечно, было бы желательно, гьабур чеб атанатӀа кӀвализ. А что делать? Она, у неё сердечница, у неё одышка, ну, яна кӀанзава. На скорую можно привезти. ГьакӀ я. А так ничего, ощущение пока спокойное, надеюсь, перенесём всё хорошо. Гзафбуру и раб ягъун къурхулувал ава ман, кичӀезва. Куь гила чрана, тушни? Куь гила куь чрана, гила куь хизанлухдихъ атана раб ягъиз. Хизан гила, пуд кас я чун инал алайбурни, амай аялар патарал ала. Ну, ва къурху, чун телевизордиз килигзава, вири кӀвалахрикай чаз понятие авазва. Яна кӀанзава. Современный инсанар я, аквазва чаз, вучиз чун кьулухъ жеда кьван. А кичӀебуруз вуч лугьуз жеда вага? КичӀебуруз чна я лугьуда. Фена жуван гъилни къалурда, ине видеони аквада абуруз виридаз. Сагъ-саламат хьуй гьабурни, чунни вири, маска чилаллаца. Так, ничего вроде. Аллагь куьмек. Сагъвал гурай квез вирида, чан сагъ хьуй, чи къайгъу ийизвай, чакай фикир ийизвай. Гульмира Камаловна Гьасанова и фельдшерский-акушерский пунктунин заведующий я ва и къе тешкилнавай кӀвалах физвай серенжемрикай чна хабар кьазва Гульмира вахавай. Гьикьван чи агьалийри арзаяр гана чпиз раб ягъун патал ва и кӀвалах санлай къачурла, и тӀугъвалди кӀвалах и хуьре гьикӀ акъвазнава, чи кьве хуьре? Салам алейк, гьуьрметлу тамашачияр. ТӀугъвалдикай рахайтӀа, чи хуьре авайдалай ачух хьанва, начагъбур чаз тӀимил хьанва. Чаз ругуд кас ама чи гъиле пневмонияяр авайбур, лечение тухузвайбур, а ковид положительныйяр чаз и вацра авача. Къе чна бригададиз Кьасумхуьре эверна вакцинация давамар хъийизва. Чи хуьре лагьайтӀа, вакцинация пис физвач, гилалди чна 48 касдиз уже первыйни, второйни вакцинация авуна куьтягьнава. Осложненияяр гайи, больницадиз аватай ихьтин ам хьайи кас авача. Къе чна чи терапевт Равида Мурудиновнади инал обследованияни авуна, 21 кас гьазурнава кьвед лагьай прививка ягъиз, 37 кас гьазурнава чна первый прививка ягъиз. Прививкадиз хъсанди чи халкь къвезва. Ахпа лагьайтӀа, ахьтин осложненияяр кар рахайтӀа, раб ягъайдалай кьулухъ халкьдиз чир хьана кӀанда, тӀимил кьван температурани хкаж жедайди я, 37, 37,5, са тӀимил слабость жеда, кьил тӀа жеда, и ещё раб ягъай чка яру хьун мумкин я, и халкьдиз ам хьана кӀандач, ам норма я, вичин положенный гьакӀ я, после прививки гьакӀ хьана кӀанзавайди. Гьуьрметлу тамашачияр, чун атанва процедурадин кабинетдиз, ина чи и кабинетдиз хизан атанва Магьмудов Агьмадан, хизанлухди вуч, юлдаш ва вичин кьве гадани галаз. Агьмад стха, чаз куьне лагьана кӀанзава, и рапарка, рапунка авай хийир, гзаф инсанри и кӀвалах инкар ийизвайбурни гьелелиг амазма. Куь фикирар и жигьетдай? Фикир им я, гьукуматди чӀехи кӀвалах ийизвай, зегьди халкьдин сагъламвал хуьн патал. ГьакӀ хьайила и кӀвалах ийизвай, амма хъсан кӀвалах туш. Куьне лагьайвал, гзафбуру къени инанмишзавач и кӀвалах. Аквазва, гьикьван инсанар телеф хьанватӀа дуьньяда, гьихьтин татугайвилер чи патарив гвай гьукуматри хьанватӀа. ГьакӀ хьайила и рапар ягъун им гзаф важиблу кӀвалах я сагъламвал хуьн патал. Нормальный ма. ГьакӀ хьайила хизан галаз атанвайди я. Сагърай, Аллагь куьмек хьуй. Аллагь рази хьуй. Рустамова Пирвилидин давление алцумзава ва адаз раб ядай гьалда аватӀа духтурди ахтармишзава. Пирвили стха, кефияр гьикӀ я, и раб ягъуниз куь и фикирдал гьикӀ атана, исятда гзаф бязи инсанриз кичӀезва, къурхувал квазва. Куь мисал? Къурху хьун дуьз туш, вучиз лагьайтӀа вири дуьньяда авай кӀвалахар аквазва, вири гьукуматра, лап тяжёлый гьалда. Чи гьукумат более-менее. ГьакӀ хьайила чна ягъ тавурла, им чӀуруди кӀвалах я. ГьакӀ хьайила чна яна кӀанзава и рапар обязательно. Яш хьанвайбуру? Яш хьанвайбуру тем более. Чун хьтин инсанрихъ зи 70 лет я. Ну, 70 лет хьанвай инсандиз гена переносить ийиз четин я, галукьна хьи. Галукьналди чна вилик пад кьуна гуди кӀвалахди. А къуншийрал алайбур, вири, почти зи къуншийри вирида яна, атана рапар. Гъавурда авазва муьз, важиблувал гьиссиз. За ихьтин бязи инсанар авазва гьахьтин, ма гъавурда акьурзава. За гьабуруз объяснять авуна, уже гьабурни атана уже. Сагърай, Аллагь куьмек хьуй. Ингье, гьуьрметлу тамашачияр, къе 24 лагьай апрелди ЦӀийи Макьарин хуьр квелди машгъул ятӀа, ина чна хабар гайивал, вири Россиядин субботникда агьалийри иштиракзава ва гьакӀни вири Россияда физвай вакцинациядин серенжемрихъни чпи пай кутазва. Инсанар активный къайдада эгечӀзава чпин сагъламвилихъ, заз чиз и кӀвалахдал разивал ва шадвал авуна кӀанда. Саламат хьуй вири.